I said peso, I said peso, I said peso, I said compartilha você fez, você fez, você fez, você fez. Compartilha você fez, você kaka. Kwelo emakhani uyayazi indlela umthetho. Bhuti, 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 ndimu uphendula. Yho. Phanjile. Udim uphendula. Emadoda. Ah! Yo! Yo mehlo amadala, bhuti. Mahla amadala ntoni, Phanjile? Yho, ndiyayazi, yazi amanye amarasta bathi yho unqabile Phanjile, unqabile, unqabile. Ndithe nobhuti uzawufika atsho ke same thing emani ndithetha ngabantu. No, Ah, man, nansi. hayi, Phanjile. How long, Phanjile? Xolo, bhuti. Inyanga yonke, Phanjile, awukho apha. Ndiyabuzwa, Phanjile, ngabantu ukuba uphi, Phanjile. Xolo, bhuti. Kaloku, bhuti. Yima apha, yim sunqamela man. Sufika unqamele apha. Xolo, bhuti. Tyhi. Kaloku The whole month, Phanjile, awukho, andikwazi nobulala phi, andithini. Yho. Khawume ke, mntakasisi. Cela ubuze. Wena awushiywanga ndim ngusisi. Wanishiya kuwe unantsini mama. Kaloku, bhuti, nalaa nto uba yabo kule nto uba ndikwazi nam ke yabo ke at least ndilirasta nam ndoqala yam itribe ndivuse amanye amarasta amancinci yabo Tshavelini. Pantshile. Ndifuna uwarecruita baze apha yho bhuti ooTshavelini yho bayafunda ikhontrakhafta, bhuti, and ooTshavelini, bhuti, bayafana nawe nabo. Pantshile, Pantshile. Bacobo yho. Uyaphi? Uyaphi? Sungena, sungena, ndikufuna ukufuna apha wena. Phuma, ima phaa. Yintoni uyiphetheyo? Mpaka wam, bhuti, bendihlala noTshavelini. Khawutsho, ekhostini. Mntakasisi. Uyintoni le ufuna intenzela yona? Ayiso-stress ke ngoku esi, yeah? The whole month awufumaneki. Into eyenzekayo ndikubona kumakhasi onxibelelwano uyatrenda, Phantshile, and uthetha kakubi ngam. Mna? Hayi, intoni le nto ibuyenza nale ntwana ilirasta elikhumshayo phaa? Hoyi, bhuti, mna? Amani, Phantshile, hayi. Wena you Mna ndenza ipito ngawe mna? Wena ukude neziphengwelo wena kude. UTshabeline, bhuti, uthe kumba masithathe ifoni sifote, wathi wena uba urongo wena ntononto. Ndathi hayi, Tshabeline, hayi. And then? Tshabeline wathi, uTshabeline masenze ividiyo ndenze, wathi wandifostela uTshabeline, bhuti, wandikrwitsha, wathi yenze, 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 ndenze ividiyo. Ya, nangoku nje- bendihlala naye hayi. ekhostini, but ubaleka le nto kaphakela umthakathi. Uyabona uba uzobuya nge-30, Phantshile? Njani, bhuti? Uyabona uba kwenzeka ntoni wena? What if uPhantshile bubethiwe nawe kwezi zinto? Eh? Asoze, bhuti. Hayi, suthi asoze. Awuyazi into eyenzeka phandle, kuphethwe amasagila nemahawu phandle apha, kuyaliwa. Yena isiphengelo sam apha. Uyaphi? Uyaphi? Ufuna ntoni endlini? Hayi, bhuti, ndihlala phi mna? Hayi, hayi, hayi ka, bhuti, yabona ke, hayi ke. Wakhawume, Phantshile. Hayi ke. Ugqibele nini sowuzohlala njengoku, bhuti? Hey, into ngathi ndimke 1 year and 6 months. Phantshile. Hey, Awu. into ngathi 1 year and 6 months. Awuzungena kaloku ujulukutele apha ingathi uqhelile. Ya, bona nehadi yo. Andikwazi nobunjani andi yeyi. Yo. Oko unxibe zimpahla, Phantshile. Andisandozithatha phaa kujavelini ngondihamba bendinxibe isitrarhela phaa, bendisendikhululile, bhuti, nebhobhoshanti. Uwenza kwenzeka ntoni ngoku? Uyabuya okanye kwenzeka ntoni? Uyagqitha, uyabhampa, kwenzeka ntoni, Phantshile? Ah, bhuti, ye ndiyahleka. Suhleka mani wena. Xolo, bhuti. Suhleka, hayi, ndiyakuncama mna, Phantshile. Ah, bhuti, yabo. Hayi, yeyi, I don't wanna listen nje. Cela uxola ke, bhuti, ndicela unike isiphengolo sam ke ndiphinde. Isiphengwelo? Ndibelirastala soyi-two sibe ne. Isiphengwelo sisesengqondweni kuwe wena. Hayi, bhuti, iphengolo sam. Yeyi, ukude neziphengwelo wena, you are very far from iziphengwelo. Yho, khantsela mama. Hayi, yePhantshile, andikufuni kule ndlu wena mani, andikufuni kule ndlu, ndithi andikufuni apha, undimoshile wena and ngoku Ndiyaxolisa, bhuti, ingolu hlobo. Ndikuvile, ndikuvile. You still have a lot to yabona, there's something that you should accompany your sorry with. Ungathi sorry ngomlomo, Phantshile. Kuyanyanzeleka ngoku ndikwenzisa izinto ezibonisa uba wena uthi sorry. Ngatshenda, bhuti, nangxaki. Ya, for instance, uzotshenta. And So xa ndibuye ekhaya mna, bhuti, funa nditshente mna ekhaya, bhuti, ilo mamam mna xa ndibuyile funa uzodlala ndizotshenta mna, bhuti. Stop ekhaya. it with the crying, Phantshile. Stop it with the crying. Chi, yintoni ngoku? No, it's fine, bhuti. It's fine ntoni? Andikufuni apha mna, andisube ndithetha ndisithini. No. Chi, Ndizabona uba mandithini kaloku, bhuti, xa ngafuni nawe ndizabona uba mandithini mna. Ndizabona uba mandithini kuwe, ndize njenge Mamela ke ngoku, mntakasisi, uyabona ke ngoku ehlobo othetha ngalo. Oh, ndiyamazi ubhuti wam. Ubusithini ngasibengwena? Bendifuna ipengelwa tsampo, ndiphinde Ya. ndikhuphe nengoma ke, bhuti. Nengoma? Let's give thanks. Uphinda wabuya kwisinging. Ubhuti. Jonga phantshini zapha sapha, ndikubambela, masingene. Uyabona ke ngoku sakuncokolela namarasta, andithi nawe phantshini sowuzasifumana isiphengwele. Utsila. Ndizawuncokola, yabona ke xa uzawunqaba ubuye nezinto. Tefulwani rasta. Awutshitshiliza. Hayi, yabona ke phantshile, siyathetha ke apha. Yho, kunini khumbula, bhuti. But nawe tshintshi, funeka uyazi ungumntakasisi, xa unqaba usisi sozahlale kamandi emangcwabeni. Ha-a. Xolo, bhuti, xolo. Kaloku senzela mna. Xolo, kathule.